Joto no aini khaphang ni khlum bai yaphaih ou. Aini mmung khe Dobin se. Tini nang buskang wo khupokta tuibumo khe Bru Academy, Kaubru News Day khe ye tuibimo se. Tini khe ksung kaukma se uchih ha nang buskang wo tuibi phi ha. Bo ksung kaukma khe keha ni se. Metharai Bahadur ni ksung kaukma. Bung buktui di khe ye, bung area maiphi, akhe bung buktui zaga wo tuiphang khe ye Maharaja Bir Bikrom ni saoh wo bini zaga simana maimo, pura khe kasouhmo long ya, are pho, kasouh ya pho abo ni kasouhmo dei khe ang nang ni buskang wo sa khna ri hing ye phai mi se. Akhe taoh wo pho no bini mmung wo khe ye, school rao pho tong ou. Are baoh ye bo no nang no sasi ri ni mchu phi mi se. Metharai Bahadur ni bini bung tuiphang khe ong ye tongmo khe, taoh wo khe Chakmaghat hing yag ou. Abo zaga wo se bung tong ye ha tui ou, akhe bo khe taoh wo khe Khowai district klái sing ye thanng ha. Akhe Khowai district ni keha, kcham tosil office tong ou, Bangla bai khe Puran, English bai khe Old hingmo. Ajang khaoh bai uttor salthang salka aula krung ri ye bung ha aroi ongmo khe, tini bo Assam Agartala road bodei khe kasing ye, tini yo Ganganagar abo Tuiksoma Tauksa yakgra. Akhe yaksi pho no orte ha mai sing phi ou, bodei khe Khowai ni, tosil office cham rao, abo dei khe ye par thanng sing ye bung area mai phi ou, bung no tuiphang khe songmo khe ye bung no aboro wo, abo joto se bung no area wo bo mo khe, bung aro wo tuithe ye tuidul ye tongnai ni baoh panda wo, aro ni lugo proja rao no bung tuithe nai ni baoh panda wo khe bung tuithe ye ma tong ou. Akhe bini loge wo pho no bo Chakmaghat wo bangma, chini Bru rao tong ou. Akhe, bongso gutro rao bangma tongpai ou, rosouh rosouh khe ksaihpai ye thanng ha. Are pho tini yo bini mmung wo khe ye school, snungthai, school lama burkong wo khe ye Metharai Bahadur Reang Bari Uccho Bidyaloy ye Bangla bai khe soi yag ou. Tini chung santhai khe aro wo, bono English bai pho Kaubru bai pho translate khe khe Metharai Bahadur Reang ni nouh wo, nouh chinoi snungmo hing ye aro wo tong ou. Abo dei khe chung srai khe nuhmai ou, taoh wo aini video wo nang no phnuh nai, nang pai ya han ching yo, nai nai ni baoh panda wo nrao no kabo phi ou. Abo school ni gate wo soi yagmo, abo Metharai hing yagmo, Bangla bai khe mo ekar soi yagmo, aboro wo mphang blai tongmo ni baoh panda wo mo ekar soi yagmo le nuh ya nai, tele nang clear khe aro naimai nai. Akhe bo video ang la phuh wo khe school kroimo ni somoi yo ong thanng baoh ye, aro school bsing yo sole hahsoing mai ya, mpho gate tong ye bsing ni school pho no la ha, akhe phathar ni gate rao pho no la ha. Abo phai di, taoh wo chung nailai na bo school no.